gamba kwanya abantu bamito wairire buya bono nainyora nando mogusibu natebete ng'a bageni nyabiogoro tagoncha bweri bageni nyabiogoro tagoncha bweri inki mobayene oyo mineti abageni no bakogera endagera engiya yari eku kero bachire omochi nabegotoka ng'a yaya noe kango konkwanya konyenya bono omogeni nabagocha iga kwanyora ng'aya kwamonyenyeire nonya abana banyorire kamosori gose yatoka ng'a mogeni oyi nere ochire na ndagera ende eywo otanya korimwaga abwo bono yatoka naye kwaenyorire rituko eri naki kiagerete omogusia agateba ng'a bageni nyabiogore tagoncha bweri tagoncha bweri bageni nyabiogoro tagoncha bweri yaani kero omogeni achire tekonya goika gwateba ng'a nki nkomonyenyera nkoko ki bono nkomonyenyera nkoko ki nkonyenya no aye bono chora erienoru kabisa eri moranyenya iga ebwenere naende isane efamiri yonsi abanto mwensi moisane endagera eye isane mokoria bono naki kiagerete omogusia agateba ng'a bageni nyabiogoro tagoncha bweri teonya gooncha bweri ng'a nereri nkomochorera omogeni oyo ache koria nereri eye eria endeu bono chora aye tigo obwegimeri chora eng'ombe eria onye na embori engiya erienoru kabisa egere onyenyere omogeni naki kiagerete omogusia agateba ng'a bageni nyabiogoro tagoncha bweri omogeni gachire endagera engiya nabo ekoria ebu.